פיין, אונז האבן מיר דא דף ע"ג עמוד א' פרדייסה. פרדייסה. אקעי. זאגט די הייליגע גמרא פרדייסה. סאו דא רעדט מען איינער וואס האט א פרדס, ער האט וויין, ער האט טרויבן, יעצט די טרויבן זענען נאכנישט בכלל אין די סיזען אז מען זאל מאכן דערפון וויין. וואס איז אויב איינער האט טרויבן וואס איז שוין אין די סיזען מען זאל מאכן וויין, קען איך יעצט קויפן וויין אויף דעם? דאס איז מיר לערנען לכאורה שפעטער היינט אין די בלאט, אבער יעצט רעדט מען אז דער מענטש וויל דא קויפן, ס'איז דא א גאנצע פרדס וואס זיי זענען בוסר, בוסר מיינט אז זיי זענען זיי זענען נאך אין א אין א ערלי סטעידזש פון דעוועלאפמענט אין די טרויבן, ער וויל נישט קיין טרויבן, ער וויל נישט קיין בוסר, ער וויל נישט קיין טרויבן, ער וויל פעסער וויין. סאו בעצם דאס קען מען נישט טון, דאס קענסטו נישט קויפן, ווייל יעצט צו קויפן, יעצט ווען ס'איז ניטאמאל דא טרויבן צו קויפן וויין איז זיכער ריבית. יא ווייל דו גייסט דאך באקומען א דיסקאונטעד פרייז, גייסט קויפן וואס די בוסר איז היינט ווערט, די פרייז פון וויין, ס'איז זיכער נישט פעיר, אבער דאס וויל ער נישט טון, ער גייט קויפן א קנין אין די קרקע, ער קויפט קרקע, פראפער, און ממילא ס'איז בעצם זיינע טרויבן וואס גייען ווערן וויין, רב האלט מען מעג עס נישט טון עניוועי, ווייל אפילו עס איז טאקע נישט קיין ריבית ווייל ער קויפט וויין, ער קויפט, ער קויפט יעצט קרקע, און כסף איז דאך א קנין אין קרקע, און ממילא די קנין גייט יעצט חל זיין, ס'זעט אויס ווי ריבית, ס'איז נישט גוט, ס'איז נישט געשמאק אז דו קויפסט וויין אויף די פרייז פון די, ווייל סוף כל סוף צאלסטו האלב פרייז. רב זאגט ס'איז טאקע נישט קיין ריבית, פרדייסה, רב אסי ושמואל שרו, רב אסי כיון דלקמיה שויא טפי, הא? אה, איז לאמיר זען די מחלוקת רב און שמואל. רב זאגט ס'איז אסור, ווייל וואס כיון דלקמיה שויא טפי, עס גייט דאך זיין ווערט סאך מער, מיתחזי כי אגנתא ליה. ס'זעט אויס ווי ריבית. שמואל שרי פארוואס כיון דהוה ביה טהויי לא מיחזי כי אגנתא. אמר ליה רב שימי בר חייא מודה רב בתורה דנפיש פסידיה. שמואל זאגט היות ס'איז דא אסאך אזויפיל וועריעבלס און אזויפיל פעקטארס, דאס איז נישט ריבית. די סיבה פארוואס דו קויפסט יעצט פאר א ביליגע פרייז בעצם אזוי זאגט אינוועסטמענט איז דא אזויפיל זאכן דעט קען גאו ראנג, ס'קען ווערן סאוער, די גרעיפס קענען נישט וואקסן, ס'קען זיין א שלעכטע סיזען, ס'קען זיין אזויפיל זאכן, און ממילא ס'לוינט זיך פאר די סעלער, ס'לוינט זיך פאר די בעל הפרדס דיך צו פארקויפן פאר די פרייז, ווייל ס'קען זיין הונדערט זאכן וואס גייען גיין ראנג. רב זאגט, דריי נישט קיין קאפ, דאס איז א פרדס, קוק אלע פרדסים, קוק ווי ס'וואקסט, ס'וואקסט, די סיבה וואס ער איז מסכים צו פארקויפן אויף אזא דיסקאונט איז ווייל ער וויל קעש, און דאס איז אגנתא. סאו, מ'קען הערן דא ביידע זייטן, און וועגן דעם זאגט די גמרא מודה רב ביי א אופן ווי מ'שניידט די פרדס מיט אקסן, ס'איז געווען געוויסע אנדערע פאטענטן וויאזוי מ'פלעגט גיין שניידן פרדסים, סאו ס'איז דא מענטשן וואס פלעגן פיקן הענד פיקט, ס'איז דא מענטשן וואס פלעגן אדורכגיין מיט א מיט א מיט אזא טראק, און מ'פלעגט פליען דארט טרויבן, דארט פלעגט עס סאך מער, עס איז געווען סאך מער פראון צו שאדן, אין אזא קעיס איז רב מודה אז דאס מעג מען, ווייל דעמאלטס איז דא נאך וועריעבלס וואס קען זאגן אקעי, וועגן דעם לוינט זיך פאר די סעלער דיך עס פארקויפן. אבער אגעין, ביסט גערעכט אז ס'גייט זיך ווענדן אין די אינוועסטמענט, די רמב"ם לערנט די. תוס' ברענגט רבינו חננאל, אזוי לערנט די רמב"ם און די רי"ף, אז די תורה מיינט נישט אז מ'האט עס געשניטן מיט אקסן, ס'מיינט ווען איינער פארקויפט א אקס, א קליינע בעיבי אקס, פאר א פרייז פאר א גרויסע אקס, און ער גייט צום דעליווערן ווען עס איז א גרויסע אקס, דעמאלטס איז מען מודה אז ס'איז נישט קיין אגנתא, איים סארי, ער פארקויפט א גרויסע אקס, איך גיי דיך געבן די אקס ווען ער גייט זיין גרויס, און דו קויפסט ווען ס'איז קליין, היות ער קען שטארבן, ער קען כאפן א דיזיז, קען זיך צוברעכן די פיס, און די מער וועריעבלס א זאך האט, די מער עסטו עס מעגן פארקויפן עט א דיסקאונט, און מ'וועט זאגן אז ס'לוינט זיך אויך פאר די סעלער, און ס'איז לאו דווקא אגנתא. פיין, נעקסטע גמרא, אמר ליה שמואל להנהו דשבשי שבשי. איז די שבשי שבשי איז איז נישט שבשי שבשי, ס'איז די מענטשן וואס האבן משבש געווען די שבשי, מינינג מענטשן וואס האבן סופלייד גרעין, סאו דו האסט געארבעט, אונז האבן א דיעל אז דו ביסט מיין ארבעטארער, סאו דו, איך האב א פעלד, און דו ביסט א אריס, א אריס מיינט א איינער וואס ארבעט אין די פעלד, א שעיר קראפער הייסט ער, ער ארבעט אין די פעלד, ער באקומט פון די פעלד באצאלט למחצה שליש לרביע. אונז גיימיר זען שפעטער היינט אין די דף, איך מיין ס'איז היינט, ניין ס'איז די מארגענדיגע דף, פארשידענע ארעינדזשמענטס ווי אזוי די חברה קענען דא טון ביזנעס, אבער דא די באלעבאס האט פראוויידעד די גרעין, ער האט עס נישט פראוויידעד, ער האט פארבארגט, בעצם מיין דיעל מיט דיך איז אזוי, דו באארבעטסט מיין פעלד, דו דארפסט באקומען גרעין, איז דו האסט נישט, סאו איך וועל דיך פארבארגן גרעין. איז דו בארגסט און דו צאלסט מיך צוריק סאה בסאה, סאו איך פארבארג דיך א סאה, דו ווען דו גייסט מיך צוריק צאלן א סאה. איז וואס שמואל פלעגט זאגן פאר די ארבעטאר פאר די סופלייערס. מאך א קנין אין א שטיקל קרקע, אזוי וואס איז בעצם אין יענע קרקע גייט וואקסן דיין סאה, אזוי האסטו נישט פארבארגט א סאה בסאה, אזוי ביסטו די אונער פון די קרקע, ווען ס'גייט וואקסן א סאה, איז נישט פשט אז יענער האט דיך פארבארגט א סאה. יא די פרידמאן, איך וויל נישט אנהויבן זאגן נעמען, פארשטייסט איך מיין, מ'האט דאך נישט געוואוסט מ'גייט זאגן קיין נעמען. איז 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 איינער האט דיך פארבארגט א סאה, עס צוריק צאלן א סאה, דאס איז א פראבלעם, סאה בסאה איז א פראבלעם. וואס דארף מען טון? וואס מ'דארף טון איז, אז אז דו מאך א קנין אין די קרקע, אזוי ווען ס'וואקסט ארויס א סאה פון יענע שטיקל קרקע, איז עס דיין סאה. יא, ס'איז פארשטענדליך? וואס מאכסטו אזוי? פיין. איז אמר להו שמואל להנהו דשבשי שבשי, הפיכו בארעא, מאך א קנין אין די קרקע, כי היכי דקני לכו גופא דארעא, אזוי האסטו א קנין אין די גוף קרקע ואי לא יהביה לכו כהלוואה בתר. אויב נישט האט ער דיך סך הכל פארבארגט א סאה, צאלסט אים צוריק א סאה דאס איז א פראבלעם. סאו כדי אז עס זאל נישט זיין קיין פראבלעם פון סאה בסאה, מאך א קנין אין די קרקע, קומט אויס גלייך ווי עס גייט וואקסן, עט שוין וואקסן דיינס. ס'איז נישט פשט אז דו ווערסט צוריק באצאלט. און? די פראבלעם איז אז סאה בסאה איז ריבית דרבנן. רייט? דאס איז דאס איז נישט דאס איז אביסל נישט עכט. מינינג, דא דא א קנין, סאה בסאה איז ריבית דרבנן. רייט? ס'איז דא א כמה מיני וועגן ווי אזוי מ'קען, די פראבלעם איז אז עס זעט אויס ווי ריבית, ס'איז נישט עכטע ריבית, איך האב דיך פארבארגט א סאה, צאלסט מיך צוריק א סאה, ס'איז נישט ממש ריבית מן התורה. נישט דאס מיינט ריבית. כ'האב דיך באצאלט נאר וואס, נאר היות די פרייז קען ארויף גיין און ווען ס'גייט ארויף איז לאו דווקא דעמאלטס וועט אויך זיין ריבית, נאר דעמאלטס זעט עס אויך אויס ווי ריבית, ווייל דו איך האב דיר געבארגט פון דיך א סאה פון הונדערט צאלסט צוריק א סאה פון הונדערט צוואנציג, איז דא האסט געמאכט א קנין אין די קרקע זאגסטו איך נעם פון דא, נעם זיך כ'ווייס נאך נישט דאס דארף מען נעמען פון דארט. מיר זאג איך סתם, כ'האב נישט נאכגעקוקט די הלכה, אבער די גאנצע זאך איז אז ס'נעמט אוועק די אויסזען ווי ריבית. יעצט איז נישט ריבית, יעצט דיין סאה האט געוואקסן דא, דו נעמסט פון די סאה. צו די אויב די, לאמיר זאגן דא וואקסט נישט קיין גאנצע סאה, צו דו קענסט נעמען א גאנצע סאה, איך גלייב אז יא, עגעין איך בין נישט קיין רב איך ווייס נישט. וואס איז געווען נעכטן? נו, און וואס? יא, ס'איז סאה בסאה, נו וואס איז די פראבלעם? ס'איז ריבית, סאה בסאה איז ריבית דרבנן. ריבית דאורייתא איז ווען איך געב דיך א לאון, קעש עדווענס אדער הארד מאני, וועלכע? ביידע? ביידע. ס'מיינט אז איך ווייס נישט די חילוק, איך ווייס נישט די חילוק צווישן מאני. אז די זעלבע זאך? פארוואס? און וואס איז קעש עדווענס? און וואס איז הארד מאני? וואס איז די נפקא מינה? וואס איז די נפקא מינה? פארוואס האט ער א רעכט צו. אה, ס'איז האט מיט דאס. א גמרא, ביידע זענען ריבית דאורייתא. ריבית דאורייתא מיינט אז ווען איך פארבארג דיך געלט און מ'האט זיך פארדעם אונטערגענומען די אינטערעסט. דאס איז ריבית דאורייתא. סאו דאס איז ביידע. נישט קיין נפקא מינה הארד מאני אדער דאס. פיין, גיימער. לאמיר גיין ווייטער. אמר להו רבא להנהו דמינטרי באגי. סאו דא, מ'דארף פשוט אביסל פארשטיין די מציאות. דא איז דא די, איז דא א דזשאב וואס איז א שומר פון די פעלדער. סאו איז א שומר, ס'וואקסט תבואה, מ'וויל נישט מענטשן זאלן אדורכגיין און שניידן תבואה פאר זיך, איז דא א שומר, ער ער וואטשט די פעלד. איז ווען ענדיגט זיך זיין דזשאב? נאכן מ'האט געשניטן די סחורה, איז דעמאלטס בעצם האט זיך געענדיגט זיין דזשאב. אבער די פראבלעם איז אז די עמפלויערס האבן די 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 פעלדער די די פארמערס האבן אים נאכנישט צו צאלן ווייל ס'איז נאכנישט אריינגעקומען די די מ'האט נאכנישט פארקויפט. סאו מ'קען אים אדער פארצאלן מיט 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 סחורה מיט מיט די תבואה וואס גייט וואקסן אדער קען מען אים צאלן מיט געלט. ביידע איז נאכנישט דא יעצט ווייל יעצט דארף מען נאך טון כל מיני עבודות אבער יעצט דארף מען שוין נישט זיין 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 ארבעט. סאו די פראבלעם איז אז ער ענדיגט ארבעטן א חודש פאר ס'גייט זיין געלט אים צו צאלן. סאו סאו ס'איז געווען א פראבלעם, סאו זיי פלעגן אריינווארפן אביסל עקסטער פאר די חודש. די פראבלעם איז אז דאס איז ממש ריבית, ווייל ווייל דו ביסט אים שולדיג צו צאלן לאמיר זאגן ראש חודש ניסן, דו גייסט אים נישט צאלן ביז ראש חודש אייר, איז איז קענסט אים נישט צאלן עקסטער, ווייל דאס איז ריבית. קענסט אים נישט געבן קיין באנוס? דאס איז ריבית. די באנוס מיינט ריבית, יא. איז דאס א פראבלעם. אבער ער דארף אים באצאלן, זאל ער צאלן. ביסט גערעכט, סאו וואס זאל ער טון? קענסט אים נישט געבן עקסטער וועגן ער ווארט פאר געלט, דאס איז דעפינישן פון ריבית. ביסט גערעכט. נאכאמאל, וואס זאל מען טון דא? איך האב נישט קיין געלט יעצט, כ'וועל דיך צאלן אין א חודש. וואס זאל איך טון? זאל איך געבן געלט פאר ווארטן פאר געלט? דאס מיינט אגר נטה. ביסט גערעכט, וואס קענסטו טון? איין מינוט, וואס קענסטו טון? וואס קענסטו טון? ביסט גערעכט, א זאך וואס מען דארף רעדן און מען קען נישט רעדן גענוג פון דעם איז לא תלין פעולת שכיר עד בוקר, ס'איז א געפערליכע עבירה, איינער קומט ארבעטן, א עלעקטרישן, א פלאמער, איינער קומט ארבעטן ביי דיך אינדערהיים, און מען רעדט נישט פון א סופלייער, יא, סופלייערס קומט נישט דא אריין, מען רעדט פון א ארבעטארער, א ארבעטארער סוף חודש און דו צאלסט אים נישט אויף די טאג פון די חודש, ביסטו עובר פינף איסורים קען זיין, שטייט אין גמרא, ס'איז א געפערליכע ענין חמור מאוד מאוד, חזל זאגן כאילו נוטל את נפשו. אז דאס איז זיין, דאס איז זיין נשמה, דאס ער ווארט פאר די דאלער, ער ער א ארבעטארער דו צאלסט נישט די צייט איז ממש געפערליך. גערעכט. און און איך טאקע, איך האב געהאט אידישע קלינינג לעידיס ביי מיך אינדערהיים, איך פלעג עובר זיין אויף דעם יעדע חודש, ווייל איך האב נישט געהאט קיין קעש, אבער אבער וואס יא איז, איך פלעג זיי זאגן פארדעם זיי זאלן וויסן אז זיי גייען נישט, דעמאלטס איז אנדערש. זאגסט אים לכתחילה, נעמסט דיך לכתחילה אז איך צאל נישט ראש חודש, איך בין נישט קיין פונקטליכער מענטש. איז דעמאלטס איז אנדערש ווען יענער ווייסט אז ער גייט ווערן באצאלט דריי חדשים אויפאמאל און ס'איז אנדערע איז א אנדערע דיעל אבער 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 אויב איינער עקספעקט פעימענט אויף א געוויסע צייט איז פארקערט ס'איז א ריזיגע מצוה גייסט דארפסט אים צאלן פאר די שקיעה אויב ענדיגט ער אינמיטן טאג דארפסט אים צאלן פאר די שקיעה ענדיגט ביינאכט דארפסט אים צאלן פאר ס'ווערט טאג ס'איז אפענע פסוקים אין חומש ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין הידור ס'איז נישט קיין דאס איז פלעין חומש אויב נישט געבן עקסטערע געלט איז נישט קיין סעלושען, דאס איז ריבית. האסט דיך אריינגעלייגט האסט עובר געווען צוויי זאכן. לא תלין, האסט נישט געפיקסט מיט דעם האסטו מארגן געצאלט מער, און האסט עובר געווען ריבית. סאו דו קענסט נישט צאלן מער. סאו וואס זאל מען טון? האט רבא געטראכט פון א פאטענט. האט רבא געזאגט אז רבא פלעגט זאגן פאר די ארבעטארערס גייטס אין די אין פעלד. סאו ניסן האט מען ארויסגעטשאקט די חברה ווייל קיינער וויל זיי נישט צאלן פאר ניסן. סאו מען האט געצאלט לאמיר זאגן א האלבע חודש. איז נישטא קיין ארבעט פאר זיי ניסן, אבער ער פלעגט זאגן וואס טוט מען ניסן, ניסן מאכט מען מיט מיט זורה, יא מען ווארפט ארויף דאס, גיי איינמאל אריין אינמיטן ניסן, איין צוויי מאל, מאך אזא דזשאוק, אזוי איז דיין דזשאב האט זיך נאכנישט געענדיגט, איז די ארבעטסטו נאך, מעג מען דיך צאלן די חודש, דאס איז געווען רבא'ס פאטענט, איז געקומען די גאנצע עולם צו רבא קאמפלעינען, זיי האבן געזאגט פאר רבא אז דו אז דו דו ביסט די פראבלעם. פארוואס איז רבא די פראבלעם? לאמיר זען די גמרא. אמר להו רבא להנהו דמינטרי בארגא, רבא האט געזאגט פאר די שומרים פון די פעלדער, פיקו הפכו בבי דרי כי היכי דלא תשתלם שכירות, גיי דרייטס איבער דארט, הפכו מיינט דריי איבער די תבואה בבי דרי, יא אין די אין די פלאץ ווי מען באארבעט די תבואה, וואס דארט דארף מען שוין נישט בעצם דיין ארבעט אלס א שומר. פארוואס? כי היכי דלא תשתלם שכירות דידכו עד ההיא שעתא. אזוי זאל זיך נישט ענדיגן דיין טערם, דיין ארבעט דאס ביז יענע צייט, און די פראבלעם אז דחייבי שכירות איז נישט דעם זעלבע סוף. שכירות ווערט דיך דא ערשט ווען דו ענדיגסט. אזוי איז די הלכה, מען צאלט דיך עמפלאי נאכן נאכן נאך די ארבעט, נישט פאר די ארבעט. איז אזוי איז דיין ארבעט ניסן האסטו אויך געארבעט, קען מען דיך צאלן ראש חודש אייר. וההיא שעתא אזלו דקא מזלי גבייכו. איז דעמאלטס איז האט מען דיך. איז וואס די מוזל גבייכו? אה יא און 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 ס'איז נישט פשט אז מ'צאלט דיך פאר שכר המתנות מעות, ס'איז דעמאלטס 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 דארף מען דיך צאלן. פיין. אמר להו, נו וואס נאר זיי האבן דיך געצאלט מער ווי לאמיר זאגן, איך האב נישט קיין פראבלעם, אז דו ביסט אן עמפלאי מעג איך דיך צאלן אפילו האסט געטון איין ארבעט, איך קען דיך צאלן טויזנט דאלער פאר די ארבעט, ס'איז נישט קיין פראבלעם, אבער דעמאלטס דיין דיין די אויפטו פון נישט ענדיגן די ארבעט ראש חודש ניסן און ענדיגן ראש חודש אייר, ווייל איינמאל אינמיטן ניסן האב איך געטון עפעס ארבעט, טוט אויף אז אז די עקסטערע געלטער, יעדער איינער ווייסט אז די עקסטערע געלט איז פשוט שכר המתנות מעות, אבער היות ער האט געטון א ארבעט איז ליגעלי זיין פעימענט נישט דא ביז יעצט ממילא איז מען אים שולדיג נאך א חודש. אמרי ליה רבנן לרבא הכי מר ריבית. וואס דו טוסט איז ריבית. פארוואס? דכולי עלמא שקלי ארבעה ומסלקי לעריסה בניסן, מר נטר להו עד אייר ושקיל שיתא. איז רבא האט געזאגט, זעט זיך אויס ס'איז געווען חברה וואס זיי זיי פלעגן טאקע נישט זיי פלעגן טאקע נישט צאלן נישט גארנישט, נישט קיין ריבית און נישט קיין, אדער ס'קען זיין רבא פלעגט צאלן מער, היות ער האט טאקע זיי אריינגעברענגט אין פעלד האט ער זיי געמאכט טון מער, מיענינג האט ער זיי האט ער זיי געצאלט אביסל מער, האבן זיי געזאגט אז דו צאלסט ריבית, ווייל למעשה דו האסט נישט וואס צו טון מיט זיי די חודש, איז דו צאלסט סתם ריבית, דו צאלסט אים א נארמאלע חודש וועידזש ביז ריבית. וואס? ניין סאו רבא, דא דא א שאלה בעצם, רבא רבא טענה'ט אזוי, עכט עכט, ניין, עכט עכט, נישט מוזט נישט טון, עכט עכט, זיין דזשאב גייט ביז אייר. דו, דו בעצם שטויסט אים ארויס פאר ער ענדיגט זיין ארבעט. זיין ארבעט איז ביז אייר, זיין ארבעט איז נישט ביז ביז ניסן, נאר היות דו האסט נישט אזוי פיל פאר אים וואס צו טון אין אייר, אין ניסן, שטויסט אים ארויס פריער, און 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 דו צאלסט ווייניגער. עכט, די עכטע הסכם. איז ער וואלט געדארפט זיין ביז ביז אייר, ביז ביז די תבואה איז גרייט. ניין, איז קוק, רבא זאגט אים אזוי, אמר ליה, אתון קא עבדיתון שלא כדין, דו טוסט שלא כדין, ארעא לאריס משתעבד, די די קרקע איז משועבד צו אים, אי אתון מסלקתו לי בניסן מפסיד לי בכמה, אנא נטרינא לי אדירי מרווחנא לי בכמה. ס'איז דא חדשים וואס דו האסט מער ארבעט פון אים, ס'איז דא חדשים וואס דו האסט ווייניגער ארבעט פון אים. זיין, ווען דו הייערסט איינעם אנהייב season, איז ביז די end פון די season בעצם האסטו אים געדינגען. יעצט, וועגן דו האסט איין חודש ווייניגער פאר אים צו טון, שטויסט אים ארויס ווי א הונט? ס'ארבעט נישט אזוי. ער איז משועבד ביז די end פון די season, איז איך האלט אים ביז די end פון די season, און איך צאל אים טאקע top dollar. דו שטויסט אים ארויס א חודש פריער, איז דו טוסט א עוולה. לאו דווקא, ווייל רבא טענה'ט אז ביז די end פון די season ביסטו משועבד צו אים. ער איז משועבד צו דיך, דו ביסט משועבד צו אים. אפילו די לעצטע וואו ס'איז נישט דא אזויפיל ארבעט ביסטו אויך משועבד צו אים, ער איז משועבד צו דיר. נאכאמאל, אויב דו האסט אין די חודש אנדערע ארבעט קען זיין דו וואלסט נישט געקענט פייערן. ער וואלט נישט געקענט טרעפן א נייע דזשאב. ס'איז נישט קיין נפקא מינה. רבא טענה'ט ביז די end פון די ארבעט, ביז די end פון די season, זענען ענק משועבד איינער צום צווייטן. ס'איז דא אסאך ארבעט, ס'איז דא ווייניגער ארבעט. לאמיר גיין. ר' מרי בר רחל משקל לההוא נכרי ביתא. בעצם זענען מיר דא אין די היינטיגע דף. איז א גוי האט א גוי האט געבארגט געלט פון מרי בר רחל און ער האט געגעבן זיין הויז אלס collateral אלס א משכון. יעצט מרי בר רחל האט געוואוינט אין די הויז. די הלכה איז, דאס איז א משכנתא בלא נחייתא. דאס מיינט אז די loan גייט נישט אראפ וועגן די יאר וואס ער וואוינט אין דעם. די הויז איז collateral, איך וואוין אין די הויז, ווען דו צאלסט מיך צוריק די הלוואה באקומסטו צוריק די הויז. יעצט די די ערשטע יאר, יעצט וואס איז געשען? דער גוי האט פארקויפט די הויז פאר רבא. יעצט די הלכה איז אז די ערשטע יאר קען מען גארנישט טון, דער וואס וואוינט אין די הויז קען מען נישט ארויסשטויסן. איז מרי בר רחל האט געוואוינט אין די הויז א יאר צייט, די גוי האט נאך נישט צוריק געצאלט, ער וואוינט ווייטער. גייט אדורך די יאר, קומט ער צאלן רבא די ערשטע חודש rent, נאך א יאר, זאגט ער פאר רבא, די סיבה וואס איך האב דיך נישט געברענגט rent ביז יעצט איז ווייל די גוי וואס האט מיך פארקויפט די, וואס האט דיך פארקויפט די פעלד, ער האט מיך נישט געקענט ארויסשטויסן, און ממילא האב איך געמעגט דא וואוינען, בין איך די, בקיצור דו ביסט נישט שטערקער פון אים, ממילא מיין rent איז נישט געווען דא ביז יעצט, יעצט געב איך דיר די ערשטע חודש rent. זאגט אים רבא, ערשטנס I'm sorry, איך האב נישט געוואוסט אז דו וואוינסט אין דעם, ווען יא וואלט איך עס נישט געקויפט, איך וואלט דיך געלאזט עס קויפן, whatever, איך וואלט דיך נישט אריינגעמישט דא אין דיין ביזנעס. און יעצט, איך זאג סתם אזוי, אז איך גיי גיין מיט דיך מיט די דיני עכו"ם. אונז גיימיר טון די דיני גוים, ווייל איך האב עס געקויפט פון א גוי, און דו ביסט אריינגעגאנגען מיט דעם מיט די הסכם פון א גוי, און די הלכה ביי גוים איז, אז ווילאנג מען צאלט נישט, ווילאנג די לוה doesn't pay up, דארף מען נישט צאלן קיין rent, קענסט וואוינען rent free. און ממילא, איך לאז דיך דארט זיין ביז די גוי pays, ביז די גוי pays up, דארפסטו נישט צאלן קיין rent. דאס איז די נושא. ר' מרי בר רחל משקל לההוא נכרי ביתא הדר זבנה לרבא נטר תריסר ירחי שתא געווארט 12 חדשים שקל אגר ביתא האט גענומען די rent אמטו לרבא געברענגט צו רבא אמר ליה האי דלא אמטו למר אגר ביתא עד האידנא דאס איז איך האב נישט געברענגט rent ביז יעצט סתם משכנתא שתא א סתם משכנתא איז א שתא אז דהיינו די ערשטע יאר אפילו מען ברענגט געלט קען מען נישט ארויסשטויסן דעם מענטש און ממילא א יאר צייט קען איך דארט וואוינען rent free, דאס איז נישט קיין שאלה. אי בעי נכרי דסליקי לא הוה מצי מסלק לי. השתא לישקול מר אגר ביתא יעצט נעם די rent. אמר ליה, אי הוה ידענא דהוה משקיל ליה למר לא הוה זבנינא ליה איך וואלט נישט געקויפט. השתא כדנמי עבדינא לך כל אימת דלא מסלקי בזוזי, לא שקיל אגר ביתא, אנא נמי לא שקילנא מינך אגר ביתא עד דמסתלקנא לך בזוזי. אז, איין מינוט. אז איך גיי דיך לאזן דא וואוינען אן קיין rent ווילאנג די גוי צאלט דיך אפ, און ממילא איז finished, איז יעצט קענסטו וואוינען rent free. דא קומט נישט אריין ריבית פארשטייט זיך, ווייל ווייל רבא האט קיינמאל נישט געבארגט געלט פון אים, right? Meaning, רבא לאזט אים, מען טאר נישט, די הלכה איז מען טאר נישט לאזן די מלווה וואוינען free אין א הויז, ווייל ס'איז ריבית. און אויב דו גייסט נעמען א משכנתא דארף זיין דארט א deal אז ס'דארף אראפקומען געלט, דאס איז די הלכה, אויב ס'קומט נישט אראפ געלט פון די הלוואה איז עס נאך א פראבלעם, ווידער א פראבלעם פון ריבית, יא עס דארף זיין א משכנתא בנחייתא, א משכנתא בלא נחייתא איז א פראבלעם פון ריבית, ווייל יענער וואוינט אין דיין הויז און ער צאלט דיך גארנישט, עס קומט גארנישט אראפ פון די חוב, אבער דא מעג מען ווייל רבא רבא האט קיינמאל נישט געבארגט געלט, די גוי האט געבארגט געלט, איך מיין נישט קיין פראבלעם, רבא טוט אפשר מיט די חסידות אבער קלאר די מעשה. ניין דא נישטא קיין ריבית regardless. דא נישטא קיין ריבית. ווען ס'איז ווען א איד איז א פראבלעם, אבער די סיבה וואס ביי רבא איז נישט קיין פראבלעם איז ווייל רבא האט נישט געבארגט. יעצט איז רבא די owner. רבא לאזט אים וואוינען rent free אין די הויז. יא? איך זאג סך הכל, די גוי וואלט אים נישט געלאזט, א גוי יא, אבער ווען יענער וואלט געווען א ווען רבא וואלט געווען דער לוה, וואלט ער נישט געמעגט וואוינען אין די הויז רענט פרי. ווייל ס'איז משכנתא בלא נחיות איז ריבית. נאכאמאל. רבא נישט די לוה. ווער פאר וועם פאר וועם קומט אים צו צאלן רענט? רבא וואלט געקענט אים בעטן רבי געלט רענט, פארוואס נישט? ס'איז רבא'ס הויז, דו וואוינסט אין מיין הויז, צאל מיך רענט. איז די ערשטע יאר איז טאקע מרי ברכל גערעכט. די ערשטע יאר רבא. וויאזוי נישט? פארוואס נישט? אבער דער וואס האט, אוודאי קען ער. ס'איז זיכער אז דער וואס קויפט איז נישט שטערקער פון דער וואס האט פארקויפט. ס'קומט נישט אריין טייטל. ווייל, נאכאמאל, וואס איז די מעשה? די, איך האב דא א פעלד וואס איז collateral ביי דיך. יא? וועמענס פעלד איז עס? מיינס. איך קען עס פארקויפן? איך האב, whatever מיין ownership, נאכאמאל, whatever מיין ownership איז, קען איך transfer ן צו א צווייטן. פארוואס נישט? Why not? Exactly. די רגע וואס וואס וואס. Why? די זעלבע security ווי דו האסט געהאט ביז יעצט האסטו יעצט. דארפסט אוועקנעמען רבא. אויב ניין אויב אויב די גוי אויב די גוי צאלט נישט. איין מינוט אויב די גוי צאלט נישט קען איך אוועקנעמען די פעלד פון רבא. בסדר, די רבא האט געוויסט דאס, מסתם, רבא האט געוויסט אז אז ס'איז פאר'משכנ'ט ביי איינעם. וואס איז די פראבלעם? איך פארשטיי נישט די פראבלעם. איך פאר פארוואס נישט? פארוואס זאלסטו עס נישט טון? ערשטנס קען זיין דאס קען זיין איינער גייט עס קויפן אן א discount און יענער איז א גביר אדער די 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 גוי, איך ווייס נישט. פעלט סיבות. וואס איז נפקא מינה ווער וואס איז נפקא מינה ווער ס'האט עס? מ'קען נישט אוועקלויפן מיט דעם. אמר ליה רבא מברניש לרב אשי, חזי מר רבנן דקא אכלי ריביתא? האסט געזען די עולם עסט ריבית, די רבנים עסן ריבית, פארוואס? די הוה, איך וויס ר' מ'וויל נישט דאס, די הוה YYG if you will, איז חזי מר רבנן דקא אכלי ריביתא, האסט געזען די רבנים עסן ריבית, די הוה זיזי אחמרא בתשרי ומפכרי ליה בטבת, וואס זיי טוען איז, דא דא א ריבית פראבלעם, וואס איז די ריבית פראבלעם? זיי קויפן וויין אין תשרי, און מען supply ט די וויין אין טבת. וואס איז די פראבלעם פון דעם? די פראבלעם איז אז די די פראבלעם איז אז ס'איז דא א פערסענט פון וויין וואס גייט ווערן sour. וואס ווערט sour? ס'איז דא א פערסענט פון וויין וואס ווערט sour, יא? די פראבלעם איז, איך האב געקויפט פון דיך וויין אין תשרי, די הסכם איז געווען אז איך קויף פון דיך יעצט וויין, איך וויל עס אום טבת. טבת איז דא לאמיר זאגן 2% פון וויין וואס ווערט sour. אבער זיי נעמען נישט 2% sour, זיי נעמען וויין, זיי האבן געקויפט וויין, זיי ווילן וויין. איז די פראבלעם איז, היות עס איז באחריות פון די מוכר אז ער קען נאר געבן גוטע וויין, עס קומט אויס אז זיי צאלן עפעס, נארמאל די גאנצע פטור פון יצא השער פון אלע זאכן איז אז איך וואלט געקענט קויפן. דא, דו קויפסט און דו באקומסט supplied at a date אן ארייננעמען די אן ארייננעמען די risk, ווייל דו באקומסט נישט קיין שום פערסענט, וואס? דו באקומסט נישט קיין 2% פון וואס? דו באקומסט נישט קיין שום פערסענט פון פון וויניגער. ניין, איך האב געקויפט וויין, משוגע. די deal, איך קום אריין אין די store. ניין. איך קום אריין תשרי, איך נעם 100 פעסער, די 100 פעסער זענען אלע וויין. איך זאג פאר די store owner, איך וויל נישט קיין וויין. איך וויל נישט יעצט, איך וויל אין 3 חדשים. די פראבלעם איז, אויב די store owner גייט דא האבן פעסער וואס גייען גיין bad, ער גייט נישט קענען געבן די פעסער פאר די חברה. ער ווייל זיי האבן געזאגט זיי ווילן קויפן וויין. So זיי האבן געקויפט וויין תשרי, וויין טבת מיט א פרייז פון תשרי אן נעמען קיין שום responsibility. ווי קען דאס זיין? ס'איז ריבית. די איינציגסטע סיבה וואס איינער זאל מסכים זיין צו דעם משוגענע deal איז נאר ווייל ער האט באקומען געלט. און דאס איז א פראבלעם פון ריבית. זאגט אים רבא, נישט קיין פראבלעם פון ריבית. פארוואס האב איך געקויפט? רב אשי, זיי, וואס האב איך געקויפט? איך האב געקויפט וויין, איך האב נישט געקויפט קיין וויניגער, דו קענסט מיר נישט געבן קיין וויניגער, איך האב געקויפט וויין. איז, אונז האבן אפגעמאכט אז מ'גייט supply ען, אז איך געב דיך יעצט געלט, יעצט מעג מען, ווייל יצא השער, איך געב דיך געלט און דו גייסט מיך supply ען וויין טבת. מאכט אויס דו האסט מיר געגעבן וויניגער, איך האב דאך נישט געקויפט פון דיר. ער זאגט אבער מער פון דעם. ער זאגט אז בעומק, פארוואס ווערט איין פאס וויניגער און איין פאס נישט? זענען אלע זיצן אין די זעלבע אין די זעלבע זאך, פארוואס ווערט איינער וויניגער און איינער נישט? ס'דא עפעס יעצט אין תשרי אין די וויין וואס איז גייט וואס איז די סיבה פון א פון א. פון א chemical perspective איז דא א סיבה פארוואס דאס גייט ווערן, פארוואס איינער גייט ווערן חומץ און איינער נישט. ס'מוז זיין, יא? ס'איז נישט random. So, בעומק איז יעצט דא א פאס וואס איז וואס איז vinegar אין תיבת, איז דא יעצט א פאס וואס איז וויין אין תיבת. און ווען ער קומט אריין און ער געבט געלט, האט ער לכתחילה געקויפט די barrel וואס גייט נישט זיין vinegar. ווייל ער האט דאך געזאגט, ס'איז א מורא'דיגע נקודה. אז פשט אז. שוין נפקא מינה, איך בין נישט קיין scientist, אבער אבער ס'איז דא א סיבה, ס'איז זיכער דא א סיבה פארוואס ער ווערט vinegar און ער נישט. ס'איז נישט random. לא יעלה על הדעת, right? So ס'איז דא א סיבה פארוואס ער ווערט, קען זיין ער זיצט אונטער די פענסטער, ער זאגט, whatever, איך האב נישט קיין שום אהנונג, ס'איז מסתם דא א chemist וואס קען דיך יא זאגן פארוואס. אבער ס'איז דא א סיבה פארוואס, און ממילא ווען ער קומט און ער גיבט געלט יעצט פאר וויין און ער גייט אויפפיקן תיבות האט ער לכתחילה געקויפט די פאס וואס גייט נישט ווערן קיין vinegar, ממילא דאס האט ער געקויפט און דאס איז אים supplied, נישט קיין שום ריבית, ער האט לכתחילה דאס געקויפט, לאמיר זען. אמר ליה רבא מברשתא לרב אשי, חזי מר רבנן דקא אכלי רביתא, פארוואס דיהבי זיי חמרא בתשרי, ומפכי להו זיי נעמען די גוטע וויין בטבת, אמר ליה אינהו נמי חמרא קא יהבי, זיי האבן געגעבן געלט אויף וויין, אחלא לא יהבי. זיי האבן נישט געגעבן אויף vinegar, מעיקרא דחמרא חמרא דחלא חלא, ההיא שעתא דקא מפכי ליה, שוין פון פריער איז ער געווען וויין און ער געווען vinegar, דו האסט נישט געקענט זען, דאס איז די ultimate משגיח רעיט, אז איינער וואס איז פארדארבן אינעווענדיג איז בעצם קיינער קען עס נישט זען, אבער איינער וואס האט א גוטע שמעק, יא יא. רבינא הוה יהב זוזי לבני עקרא דשנואתא ושבחי להו טפי כפיתא. ער פלעגט געבן געלט פאר די חברה דארט וואס האבן געוואוינט אויף די וואסער, פאר די country מענטשן, קוק אין רש"י, לבני עקרא דשנואתא, שנואתא שם הנהר, עקרא קאנטרי, שיושבין על שפת הנהר. איז איז ער פלעגט געבן זיי געלט און זיי האבן אים אריין געווארפן אביסל עקסטער, יא, so די הסכם איז געווען מען גייט supply ען אויף א later date, so איך קויף צען פונט פאר הונדערט דאלער, דעמאלטס גייט זיין צען פונט צוואנציג הונדערט צוואנציג דאלער, אבער איך קויף, איך pre-order, pre-market, און און ער, זיי האבן אריין געווארפן עקסטער. איז יעצט וואס האבן זיי אריין געווארפן עקסטער? לכאורה ווייל ער האט געצאלט פריער, ס'איז א פראבלעם. איז אתא לקמיה דרב אשי אמר ליה מי שרי, דאס איז בסדר וואס זיי וואס מען טוט דא? אמר ליה אין אחילו דקא מחלי גבך, זיי זענען דיך מוחל. פשט עס איז נישט, עס איז דא א חילוק צווישן געבן איינעם א גרעסערע discount, לכאורה וואס דאס טאר מען נישט, טארסט נישט געבן א מענטש א גרעסערע discount, אבער דאס אז זיי מאכן אפ אז זיי ווילן דיך אריינווארפן עקסטער, דאס קען זיין מותר. יעצט, דאס איז זייער א גרויסע gray area אין אין עיין ברית פנחס, אבער אבער די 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 idea דא איז אז דאס איז נישט א גענאטע, ביסט א גדול הדור, זיי ווילן דיך געבן עקסטערע מתנות, נישט קיין פראבלעם. גיימער ווייטער. ווי האלטן אונז? אמר, אה, אבער ס'איז געווען דא נאך א פראבלעם, די פראבלעם איז, די מעשה פון די תקיעת שופר, יא בקיצור. אמר, וואס איז די מעשה דא? זאגט ער אים, אבער ס'דא א אנדערע פראבלעם, ס'איז ניטאמאל זייערע פעלדער. איז אמר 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 ליה הא ארעא לאו דידהו איז דאך נישט זייער פעלד בכלל, ווייל וואס איז געשען איז אז איינער וואס האט נישט געקענט צאלן property tax האט די government confiscated די פעלד, און זיי האבן עס געגעבן פאר די חברה וואס צאלן יא property tax, so בעצם די פעלדער איז געווען א גרויסע פראבלעם, ווייל די פעלדער איז ס'איז נישט געווען געשמאק, ער האט געזאגט אז די פעלדער איז דאך נישט זייערס בכלל, ווייל ווייל זיי האבן עס גענומען ווייל די government האט עס זיי געגעבן. איז לאמיר זעהן, אמר ליה, הא ארעא לאו דידהו, אמר ליה, ארעא לא טסקא משעבדי, מלכא אמר מאן דיהיב טסקא ליכול לארעא. זאגט ער, אלע פעלדער אין די גאנצע פלאץ באלאנגט פאר די פריץ, ס'באלאנגט פאר די קעניג, ס'באלאנגט פאר די government, ס'באלאנגט פאר די IRS, און זיי מאכן אפ, און ס'איז נישט כאילו ס'איז מיין פעלד און ער האט עס גענומען, אלע פעלדער by default באלאנגען פאר די government, זיי מאכן אפ וואס זיי מאכן אפ, so אויב זיי מאכן אפ אז דער וואס צאלט property tax באקומט די neighbor 'ס פעלד, איז אזוי די law, און אויב אזוי די law, דאס איז זיין פעלד, too bad, נישטא וואס צו טון, דאס איז נישט קיין פראבלעם. א ענדליכע מעשה. אמר ליה רב פפא לרבא חזי מר הני רבנן דיהבי זוזי אכרגא דאינשי ומשעבדי ביה טפי. ס'איז דא מענטשן וואס צאלן נישט property tax אבער ס'איז געווען כרגא, כרגא מיינט לגולגולת, יעדע מענטש האט געדארפט צאלן יעדע יאר א tax. יעדע מענטש דארף צאלן א tax פאר די קעניג פשוט פאר זיין existence. איז איינער וואס האט נישט געצאלט tax האב איך געקענט צאלן א AK policy, איך האב געצאלט זיין tax און איך האב אים געקענט נוצן אלס מיין אלס מיין עבד. און איינער געקומען דא צו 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 רבא, רב פפא געקומען צו רבא און געזאגט ס'איז נישט ס'טויג נישט, חזי מר הני רבנן דיהבי זוזי אכרגא דאינשי ומשעבדי ביה טפי. איז האט רבא געזאגט, א מזל האסט מיר דאס געזאגט פאר איך בין געשטארבן. אמר ליה השתא היכא שכיבא לא אמרי לך יהא מילתא. א מזל האסט ארויפגעברענגט די זאך פאר איך בין געשטארבן, ווייל אויב יא וואלט דאס פארגעסן געווארן, הכי אמר רב אמר רב ששת מהורדייקא דהני בטפסא דמלכא מנח. ומלכא אמר מאן דלא יהיב כרגא לישתעבד למאן דיהיב כרגא. אונז אלע באלאנגן מיר פאר די קעניג. אונז אלע זענען משועבד. אונז בעיסיקלי אלע מענטשן זענען משועבד זענען עבדים פאר די קעניג. פאר די גאווערמענט. און די גאווערמענט האט געמאכט אזא פאליסי. און ממילא איז דאס א לעדזשיט וועג פון קויפן א עבד. איי ער איז א איד? טו בעד. דאס איז דאס איז א לעדזשיטעמעט אפילו זענען אידן איז היות אלע אידן זענען בעצם עבדים צו די גאווערמענט און די הסכם איז אז דער וואס צאלט טעקס איז קען די גאווערמענט געבט אים אז אז דער וואס צאלט טעקס ווערט ער משועבד פאר אים איז די גאווערמענט טרענספערט זיין רעכט צו א צווייטן וואס? בסדר מען מיינט דאך נישט ממש עבדים אבער מען מיינט די איידיע שבו. פיין. וואס? מהורקייא דהני בטפסא דמלכא מנח, יעדעמס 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 זיגל פון עבדות ליגט ביי די קעניג, ער בעצם ער איז בעל הבית אויף יעדעם, און דו האסט געקויפט פון אים. פיין, רב שעורים אחוה דרבא, רבא'ס ברודער גייט צו שעורים, און הוה תקיף אינשי דלא מעלי ומעלי בגהרכא דרבא. יעצט רבא רבא ווען ער פלעגט קומען אריינקומען אין שיעור פלעגט מען אים שלעפן אויף אזא אויף אזא מיטה, און מסתם געזעצן א בענקל אזוי ווי מ'זעט אין די אין אפריקע די חברה, און ער איז געזעצן אויף א בענקל און די און די עבדים וואס האבן אים געשלעפט. סאו שעורים זיין ברודער איז געווען די אנדרייער פון די פון די שיעור, און ער פלעגט נעמען ווער ווער דארף שלעפן רבא'ס דאס, אלע חברה וואס האבן נישט געטויגט, וואס האבן גערעדט ביי הויך שמונה עשרה, איז אלע חברה וואס האבן געטוהן זאכן וואס מ'דארף זיי דאס, איז און מ'האט זיי געברענגט פאר די, איז זיי האבן געדארפט טון די פובליק סערוויס. ס'איז סיי הומיליעטינג סיי ס'איז שווערע ארבעט. קיצור, ער פלעגט נעמען חברה וואס האבן געטון זאכן וואס מ'טאר נישט, און זיי גענומען פאר פובליק סערוויס. רבא האט אים געזאגט, טוסט גוט. פארוואס? דא אמר ליה רבא שפיר קא עבדת. פארוואס דתנינא שטייט אין א ברייתא ראית שאינו נוהג כשורה, זעסט א איד וואס איז נישט נוהג כשורה, מנין שאתה רשאי להשתעבד בו וויאזוי ווייסטו מ'מעג עס באארבעטן, תלמוד לומר, לעולם בהם תעבודו ובאחיכם. שטייט אין פסוק אזוי, דאס איז א מאסט ביוטיפול וועג פון נעמען א פסוק און עס מאכן זאגן די עקזעקט אפעסיט די פסוק וויל דיך זאגן. שטייט אזוי, לעולם בהם תעבודו פאר א עבד כנעני, ובאחיכם בני ישראל לא תעבדו בו בפרך, אבער פאר א איד טאר מען נישט. זאגט רבא, שטייט אזוי, א איד וואס איז נישט נוהג כשורה, ליינט די פסוק לעולם בהם, דהיינו ביי די גוים, און א עבד כנעני לעולם בהם תעבודו, דו ווייסט וועם נאך? ובאחיכם, און א איד אויכעט. יכול אפילו נוהג כשורה, אה, וואלסטו געמיינט א איד וואס איז נוהג כשורה אויך? ניין ניין ניין, תלמוד לומר ובאחיכם בני ישראל איש באחיו לא תעבדו בו בפרך. סאו די אחיכם, ליין אויף ביידע, ליין אויף ביידע זייטן, לעולם בהם תעבודו ובאחיכם. ווער? אחיכם וואס טויגן נישט. אבער א איד וואס טויג יא, ובאחיכם בני ישראל איש באחיו לא תעבדו בו בפרך. אמר רב חמא, האי מאן דיהיב זוזי לחבריה למזבן להו חמרא, ופשט ולא זבין ליה, איינער וואס האט געגעבן פאר זיין חבר געלט אים צו קויפן וויין, און יענער, יעצט יעצט איז די סיזען וואס וויין קאסט די ביליגסטע, איז איך געב דיך קויף מיך הונדערט דאלער א בארעל, איך געב דיך טויזנט דאלער קויף מיר צען בארעלס. דו ביסט געגאנגען ביסט גע'חלומ'ט, ביסט געגאנגען ביסט פארלוירן געווארן, און ס'גייט אדורך די סיזען, און ביסט געבליבן מיט טויזנט דאלער, יעצט צו קויפן צען בארעלס וועט קאסטן 2000 דאלער, וואס די הלכה משלם ליה כדקא אזיל אפרוותא דזול שפאט, דו דארפסט מיר פראוויידן די ביליגסטע פלאץ די ביליגע רעיט, דו, איך האב זיך פארלאזט אויף דיך, דו האסט עס נישט געטון, דארפסט מיך צאלן ווי ס'וואלט געצאלט ביי די פארט פון זול שפאט, ביי די פארט דארט ווי די סחורה קומט אן, דארט איז ממש די ביליגסטע, דאס דארפסטו מיך געבן. אמר אמימר. ניין, די טשיפעסט, דו דארפסט מיר געבן די טשיפעסט. יא. ניין, די טשיפעסט פון דעמאלטס. דאס איז די הסכם, דו האסט דיך אונטער, דו האסט דיך אונטער, ביסט נישט א דעפאזיט, דו ביסט א מידל מען. איי דאנט קעיר, דעטס יור פראבלעם. יא. אמר אמימר, אמריתא לא שמעתא קמיה דרב זביד מנהרדעא. אמר, כי קאמר רב חמא הני מילי, דאס איז נאר ביין סתם, אבער ביין זה לא, מימרא דמזמנא ליה ניהליה. דאס איז נאר ווען איך זאג דיך קויף מיך צען פעסער וויין. איך זאג דיך קויף מיך צען פעסער קעבערנעי פון דער פלוני אלמוני, דאס ביסטו שוין נישט מחיוב, ווייל דעמאלטס מהיכי תיתי דו וואלסט געקענט באקומען בכלל, אפשר וואלט ער עס דיך נישט געגעבן, איז אויב ס'איז יין סתם צען בארעלס פאר טויזנט דאלער דאס קענסטו באקומען איבעראל, אבער צען די מינע וויין, די רגע שוין דא מער פעקטערס וואס קען זיין לכתחילה איך וואלט נישט געקענט באקומען, איז מהיכי תיתי דו וואלסט באקומען, אויב אזוי דארף איך דיך נישט צאלן. רב אשי אמר אפילו יין סתם נמי לא, אפילו יין סתם אויך נישט, מאי טעמא אסמכתא ואסמכתא לא קני, ווען דו זאגסט פאר א מענטש גיי קויף וויין, און ער זאגט דיך נאו פראבלעם איך זאג דיך איך גיי דיך קויפן וויין, און בעצם די הסכם איז און אויב נישט גיי איך דיך צאלן, מינינג אויב איך גיי דיך פראוויידן ביי הוק אר ביי קרוק טען בארעלס פאר דאן דאן, דאס איז אסמכתא, וועגן דער מענטש נעמט זיך אונטער מער ווי ער קען אפשר טון, און ממילא. אסמכתא לא קני. זאגט די גמרא לרב אשי מאי שנא מהא דתנן המוביל לעבד דשלמי מיתבא. די הלכה איז אז איינער נעמט א עמפלאי וואס ער באארבעט אים די פעלד, און די עמפלאי זאגט. אויב איך גיי ארבעטן, און אויב איך גיי האסלען, און אויב איך גיי נישט האסלען, דעמאלטס גיי איך דיך צאלן, וואטעווער די פעלד וואלט ארויסגעקומען, די הלכה איז ער דארף טאקע צאלן. אויב זאגט ער איך גיי דיך צאלן טויזענט זוז, דעמאלטס נישט. מיינונג אזוי, אויב איינער זאגט איך גיי ארבעטן, איך גיי שוויצן, אויב גיי איך נישט ארבעטן, צאל איך דיך צען יאר ווערט סחורה. דאס איז שטותים, דאס איז אסמכתא. אבער אויב ער זאגט איך גיי ארבעטן און אויב גיי איך נישט ארבעטן גיי איך דיך צאלן וואטעווער סחורה דאס וואלט נאטירליך געדארפט מאכן, איז ער מחיוב. דאס איז נישט קיין אסמכתא. איז אויב אזוי דא די זעלבע זאך. ער זאגט ממש די זעלבע זאך. ער זאגט נישט איך גיי דיך באקומען מער ווי די מארקעט וועליו, ער זאגט איך גיי דיך דא פראוויידן צען פעסער וויין, אדער גיי איך עס יעצט קויפן אדער שפעטער קויפן, נישט קיין נפקא מינה. לכאורה וואס איז א נפקא מינה? זאגט די גמרא התם בידו הכא לאו בידו. דארט ביי די פעלד איז בידו, ער קען באארבעטן די פעלד. אויב באארבעט ער נישט די פעלד, איז א דעסיזשן וואס ער האט געמאכט, ער קען מאכן, עס איז געווען זיין דעסיזשן. וויין איז נישט הונדערט פראצענט זיין דעסיזשן, ווייל ווער זאגט איינער וואלט אים פארקויפט די וויין? ווער זאגט סוף כל סוף וואלט ער ארויסגעוואקט מיט וויין אפילו ביין סתם? סוף כל סוף ס'איז דא דא א דעת אחרת, ס'איז דא דא א סעלער וואס און ממילא ס'איז דא דא אנדערע פעקטער, דאס נישט אינגאנצן, איז דאס די פעקט אז ס'איז לאו בידו איז מער א אסמכתא. ס'איז א ריזיגע קשיא ווייל אין אנדערע סוגיות אין שס איז בידו אז ס'מוז זיין מער אסמכתא. טראכט סברה'דיג, וואס איז מער אסמכתא? ס'איז מער אסמכתא צו זאגן אז א מענטש זאגט איך גיי ארבעטן, איך גיי האסלען, און אויב נישט גיי איך דיך צאלן. יעצט די פאקט אז ס'איז עפעס וואס ער קען טון איז ער אזוי זיכער מיט זיך אז ער נעמט זיך נישט עכט אונטער די צד אז נישט. רייט? די מער ס'איז בידך, געמבלען למשל, איז דא א שטארקע סברא צו זאגן געמבלען זאל יא ארבעטן מצד קנין, פארוואס? ווייל היות ס'איז בכלל נישט בידך, ס'איז אזוי רענדאם, איז איך גיי לכתחילה איין אויף עפעס וואס איז רענדאם. רייט? מינינג איך מאך א קנין, איך ווייס אז ס'איז רענדאם, איז איך מאך א קנין אויף עפעס וואס איז רענדאם, איך קויף א קנין, אונז ביידע גייען מיר איין אויף עפעס וואס איז קאמפליטלי רענדאם. מה שאין כן עפעס וואס איז בידו, איז גייסטו נישט איין אויף די צד אז דו גייסט פארלירן, ווייל דו טראכסט אזוי שטארק, ביסט אזוי קאנווינסד אז ס'גייט ארבעטן. קיצור עיין די גרויסע תוס' באריכות. אמר רבא. על כל פנים די גמרא איז מבאר אז עפעס וואס איז בידו איז נישט קיין אסמכתא ווייל דו קענסט עס טון, און אויב דו קענסט עס טון האסטו עכטע סמיכות דעת אז דו גייסט עס טון, און אויב אזוי ווען דו זאגסט אם עובר ולא אעבד אשלם המיטבא, אז אויב עובר מיינט איך גיי נישט ארבעטן, אם עובר איך גיי לאזן די פעלד ליידיג ולא אעבד און איך גיי נישט ארבעטן, אשלם המיטבא איך גיי דיך צאלן טאפ דאלער, מיינט איך גיי דיך צאלן וואס ס'וואלט ארויסגעקומען מיט די פעלד, די הלכה איז אז דאס דארף מען טאקע צאלן, פארוואס ווייל ס'איז בידו, ס'איז נישט קיין אסמכתא ווייל דו וואלסט עס געקענט טון, דו האסט געמאכט א דעסיזשן עס נישט צו טון, אבער אויב דו האסט געזאגט איך גיי קויפן וויין, און אויב נישט גיי איך דיך פראוויידן מיט צען פעסער, דאס קען, דאס איז נישט בידו, ווייל ס'איז דא דא א סעלער אינוואלווד, און ממילא איז דאס מער א אסמכתא און דאס דארף מען נישט צאלן אפילו ביין סתם. אמר רבא, הנהו בי תלתא דיהבו זוזי לחד למיזמן ליה מידי. דריי חברה האבן געגעבן געלט, דריי אינוועסטערס, פאר איינער זאל גיין קויפן סחורה. וזמין לחד מינייהו. יעצט ער האט געקויפט, ער קומט צוריק ער זאגט איך האב אינזין געהאט איך האב געקויפט, וואטעווער ס'איז געווען, און איך האב אינזין געהאט עס צו קויפן נאר פאר איינעם. די הלכה איז זבין לכולהו. ס'איז נישט דא אזא זאך, ס'גייט אריין טו די פאט, ס'גייט אריין פאר יעדעם איינעם, ולא אמרן אלא דלא צר וחתים איניש איניש לחודיה, אבל צר וחתים איניש איניש לחודיה, למאן דזבין זבין למאן דלא זבין לא זבין. ס'ווענדט זיך וויאזוי ס'איז צוגעגאנגען, אויב מ'האט אריינגעלייגט אין א שיסל געלט, יעדער איינער האט אים צוזאמען געגעבן געלט, איז דעמאלט נישט דא אזא זאך, דעמאלטס קענסטו נישט קויפן פאר דעם נישט קויפן פאר יענעם. אבער אויב יעדער האט אים געגעבן עקסטערע ענוועלאופס, און ער זאגט הער מיך אויס, איך געב דיך צוריק דיין ענוועלאופ, איך האב נאר געקויפט מיט יענעמ'ס ענוועלאופ, דעמאלטס האט ער נאר טאקע נאר געקויפט פאר יענעם. איז אבער. גייען מיר ווייטער. יא, זייער פארשטענדליך, יא? אמר רב פפא משמיה דרבא האי סתימתא קניא, דאס איז ממש א פון די גרעסטע יסוד, באמת, היינט האט מסתם יעדע שורה וואס מען לערנט איז ריזיגע סוגיות אין חושן משפט, ממש פעסטע סוגיות, די דאס איז פון מסתם פון די גרעסטע, האי סתימתא, סתימתא מיינט א קנין וואס איז דעמאלטס געווען איינגעפירט, איינער געקויפט וויין, איז וואס איז צוגעגאנגען איז אז די סוחר, די סעלער, האט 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 איך האב אים געגעבן געלט, איז ער געגאנגען האט געמאכט עפעס א סקריבל אויף א פאס, און מיט די סקריבל אזוי ווי דאס איז ממש די דוגמא פאר היינט ווי עס איז דא היינט איז מזל, ווען איינער קויפט א דיימאנד, יא, איז דא אין די וועלט, יא אזוי גייט עס, רייט, מען זאגט מזל, וויאזוי, איז דא א הענדשעיק? דאס די הענדשעיק, א הענדשעיק איז א קנין? איז א הענדשעיק איז נישט קיין קנין, איז נאר וואס? נאר היות אין די מארקעט, אין די מארקעט איז א הענדשעיק א קנין, הייסט האי סתימתא קניא, ס'איז א קנין, זאג מיר נאר דמאי הלכתא, וואס הייסט א קנין? רב חביבא אמר למקנה ממש, ס'איז א קנין ממש, רבנן אמרי לקיבולי משפרע, אז דאס אז ס'איז גענוג א משפרע, נישט גענוג, ס'איז נישט א קנין ממש, ס'איז א קנין לגבי משפרע, איך האב נישט געכאפט די הינט שלומי, והלכתא לקיבולי משפרע. די הלכה איז אז ס'איז נאר א קנין לגבי מי שפרע, ובתרא דנהיגי למקנה קנה ממש קנה ממש. אז אין א פלאץ אזוי ווי אין די דיימאנד אינדוסטרי וואס דארט איז א קנין, איז דעמאלטס דאס א קנין. איז איז דא א נתיבות וואס זאגט, די נתיבות זאגט אז אז קנין אז ס'איז נישט שטערקער ווי א קנין דרבנן. פארוואס? ווייל א קנין דרבנן, ס'קען נישט זיין אז א סוחר אין אנטווערפן זאל אפמאכן וואס די וואס די קנין זאל זיין. און די רבנן, חזל זאלן נישט קענען אפמאכן. ממילא איז א קנין דרבנן. זאגט די חתם סופר, ס'איז נישט אמת. די שפיץ קנין איז א קנין וואס מענטשן מאכן אפ צווישן זיך מיט זייער גמירות דעת. פארשטייסט? סאו דאס איז דאס איז דאס איז א קנין דאורייתא. דאס איז אזוי שטארק ווי א קנין דאורייתא. דאס איז א קנין דאורייתא, און ממילא סתימתא קען מען מאכן צו פארקויפן חמץ, מען קען עס מאכן פאר וואטעווער זאכן וואס זענען נוגע א קנין דאורייתא צו מקדש זיין א פרוי. מען קען מקדש זיין א פרוי מיט מזל, וואטעווער איט איז, מיט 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 עפעס וואס אין די אינדוסטרי האט א האט א תוקף פון א קנין. איז דאס איז די קנין פון סתימתא, און להלכה איז און באתרא דקני קני ממש.